naman, di paborito tayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng! Well, kumusta kayo manan, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga wanlabas. Ala, sige! Kas iti sigod, adi pa'y matlaan agbaliw, at to'y manan timaysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Kat siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto agkupas apadas kan pakasaritaan to'y kakaisuna. The one and only abida tayo ani, Kapitan Enteng! Naimbag ngagsapa maray. Ay, itaman pa'y maray. Maikawak ang makakita kan ka dito istor ko iti kastoy ngagsapa. Takulot tabuok mo. Ay, thank you, maray. Apay maikawa ka ngay. Ta nabayagan day di pagriingam ti umay agtugtugaw ditoy. Si kamay. Idi day chay. Nga road. Adagatangam. Utangam ko nam Ay, maikawa ak talaga. Nabayagan adi kay mutang. Sakit ita. Pangbusat pa iti panagutang mo. Pangbusat? Kaya't mo asawan. Awan pa'y imay gimatang aging gaita nga oras? Awan pa'y takaluklukat ko pa'y mo dahito istor ko. Sikat ikaunaan nga adda ditoy. Alakot. Saan abaling harudan? Narigat mo, no ti utangak timang pamalas iti agmalam iti negosyaw. Sige maray, tay nakman agsapol iti istor ang nakapabusatan iti lako da. Ay, maray, mabit lang. Di ka pa'y pumanaw. Inton maminsanan maray, kababain mo. Ni ay. Itaman pa'y. Ingam nagpasugnod sa tan ni Marituyang. Nagsubling tan ti sigod a kasasaad da. Analablabas pa ingam sang kasapulan, sang kasaang. No kasta, di nakapinautangan. Saan tagasumot kaluklukat na ladya istor na. Utang ada ako saan, oray asino mo't Ala, agbilang kan, may sa ko namon. Madin sa tikasta, bataw. Anya amaday, gaputa di pa'y nakabusat itila ko na, saan na niya agpautang? Basol mo ayan no si kati kaunaan iti sangot ti istor na idinanglukat. Uwad matkit di Agbilang kan kunak tumatuyang. Narigat ti kasta nga aramid ti tao. Kaslag na nayon nga awan kasapulan na itipada na atao Ay nairanran na lang arod mo't asyak tinakauna ichay. Saan na day tatipunto? No di ka ti sana panangan ti tao nga umasidag. Kas itinapasamakan ka. Bagas asa nga kilo lang matdi utangan kuma. Ngem gaputad di nakapinautangan, saan kan anakaapo iti pamigatan? Saan kan anakaluto? Kayat na asawain, saan tamutin nga agarmusar? Ket gaputa saan ta nga agarmusar, makaalatamutin iti sakit nga ulcer. Ket no adamot bagasta. Iso asaan anas ka no di nakman pinautangan ni Marikwanang. Kas pangarigan nga rodjay imbagak. Sabagay. Ala, bayamon. Amutaitan. Amutan no anya dagiti tao at talaga ang maikari a bumarangay. Uwan mo't kiti Sakto mamay ti mapaninton bigat. Mas daawak lang abingkan ka. Apay manayin. Anyat panggapuan tangay, anapan agin uutang. Saan lang agin uutang tiga po na tuyang? Amumot daytan. Kahit nakitam, no damot lang nakapaskil ijayay. Ay, awan nakitak akas itim bagam. Iti ngay sa bali nga istor anapanam, ada nakitam. Awan mag. Agpapadadang arod Agasam. Agibusan titaway ngem awan plaka tinigusyo da. Madiday ta. Panawin na yung tapno aggaraw dagiti komun tao amakon ko na. Aguray ka ba daw?
Anya ka di talaga ti kayat mo ang maaramay. Apay ababaunin nakmatan amang sirip iti unag ti amin nga store. Tapno amwak no adda nakapaskil apapel ang nagapu ijay munisipya. Wala. Tapno maamuan no legal met la tiniguso daw no saan. Aya, Weng. Mumto yang dumot ka, tinaadal ko iti panagkuykuyog McKinsey a sekretaryo ti asosasyon tayaw. mayat ang araw no kasta. Naskay nga da permit dagiti aglaklakaw. Tanuawan, panangluko dayjay. May samot akita ti panaggamrod iti padataaw ti kawan permiso iti panagnegosyaw. Talaga gayam nga adon tiyam mo mabadaw. Maipanakal kan. Hey. Lumbang lang, agmulmulan samot daytay. Uray siyak kas itim bagam. Kaya rigan mo ti panagmula ter aramitan. Umad-adaw ti mangidayaw iti kabailak kas pangulo iti gonglumi ababay. Tanyamot nga iti kahit mong aramidan iti masungad ngal daw. No kabailam ton ti agkandidato para kapitan ti kabildatan. Kabailak tumutan ti agkandidato para kagawan. What? Ay, ambisyo sa kamutlaunay tuyang. Naa, di mo sa unti kasta ba daw? Adamat kalintagak ngagserbay. Agsinsinublat mutlakit din damari tuyang ken kabadong nga umay agsirsirit dito istor. Apay nga ta. Mga no agkit-kita na iti mabalinda nga utangan. Awan samot plano dan nga umutang. Taada kwartadan. Anya nga ron ti umay da sirip-siripan. Dayta nga ruti pagsidaawak. Mga no adamot atap da nga agilum-lumang ka iti nobyaw. Ha? Nobyaw? Ay, pakpakawan birthday. Anya kumaagapaw. Sa maysa, itakadipa iti pannakinobyaw. Ay na. Anya ti amutang ay. Amangan mo't no kasta ti atap da kan ka, maray. Amumot ti sigod a kinalaing nga agatap ni Marituyang. Sigod nga iso ti radyo ti kabildatan. Hanggang saan, Maray? Ada sa bali ang makagapo, no apay akas jay ti aramiden da. Saan lang amin asyak ti sinirsirip da ti istor na. Oray ka no dagiti istor di talaod kandaya, kat napanda sinirsirip. Kasta. Nay, apay ngay. Anyat pakibibiyangan da kadagiti istor, ta sirip-siripan da. Dayta, ti siripon ta, ay he. Dayta ti amon tayo, kunak kuma. Bayan nyo lat ta ida. Makasirip dan tulat ta iti pakaigapuan ti panagbunga dagiti matada. Ay, sa anak amang rabrabak inteng. Ibagbagak tinagsarsaritaan mi kan ni Marikwanang tapno aksyonam. Sika ti kapitan. Iso akitaem no anya ti kayat da amaramed. Awan amok dito. Iso nga rod nga amwam. Malalala. Bayam. Inaktuman mo't agsirip. Ay, Na. Kwa. Ang mga no sa balin tukit diti masirip ko. Dakasin. Na. Inaangaw tumat ti amam. Kwa. Saanin. Alawin. Bayam. Ta inaktumot agsirip. Bareng masirip kun tumay. Doon niya ti sinirip-sirip da paribadaw. Ken Marituyan. Ay na kapitan, kas dala investigador. Agsapsapol dati business permit mi kano. No kasta. Agin inspeksyon da. Amok pa yan? Na, apay ngay. Awan nga minti permit to istorya. Awan tadi yumat ibagbaga ang kasapulan pa iti permit. Awan mat ibagbagayo ka. Kwa. Di ayos lang mat. Kay-kayat mi pa yan O anya migan, napan kay nag-apply ti permit to istormaw. Wen tata, pinampanunot ko nga min jayim bagayo, ididamo yu ti may nagsirip-sirip dito istor ko. Gusto saan ka day?
Wan, tata. Ala, idaras mo tapno si kati kaunaan ang makaala iti permit. Tano si kantulangan ti legal ti negosyo na. No, siyempre, si kantulangan ti mabati adirikpan dagiti taga-munisipyo intun umayda. Wan, tata. Talagang aramida kon di imbagayo kinimang sito, a sekretaryo ti asosasyon tayo. Nasayaat. Mabalintag palista, Migan. Anya ti pailis tayo, tata. Uray, day talang nakalata soft drink. Tani talaga ang mawawak. Ilistang pailaan, tabayadak to inton at da kwarta, kwain. Mabalay. Basta da kayo, tata Badong, areglado. Thank you, Migan. Ay nabataw, adaw ti mangidaydayaw kadata. Hehehe, oray kaskasanaw, kasla professional ta. Talaga. Ado tinasursuro kiti panagkuykuyog mi kinisitaw. At iwag ton ninting batingteng, nalalaingak ton ngam isaw. Ay oray siyak mata, nalalaingak nga dayaw ngam ni Maribanang. Ay kahit na imbag ata na panunot ko tinang buwangay iti asosasyon. Ibag na napanunot ko matinang buwangay iti sabali a grupo ti babay. Malaksid iti women's club. Aywan gayam. Kumusta ngagpaison ti women's club? Tawan ka no mati mapan makimit-meeting no agpayab ni Maribanang iti meeting. No kasta. Sandan nga aktibaw. Ay kitsanin ti grupo main ti kay kayat da. Isa ka na yun mati meeting may. Aber, anyamat nga tinapanunot yu a project. Kaunaan nga ilungalong may ti panagtaltalaw. Ijay pagserkan a kalsada nga agturong dito'y barangay ti kang runaan abantayan may. Okay. Masapol anadalaw sa kanayon ityan. Ala, makamo kayo iti dayta. Basta da kami matimang kita iti legalidad dagiti agbis-business dito'y barangay. Trabaho ko dagiti opisyal ti barangay dagiti nga aramiden tayo. Ang mawansamay. Di dansan mapanunot, tagin enjoy dalatan nga tugtugaw iti barangay haul. Ay, agay ayat da, taawanan ti aramiden da. Di kunada. Ang makitanto iti odi na. Anyat aramidaw. Basta makitanto iti odi na tuyang orayam. Thank you ka. Mapana kon ije ili. First time mo amaykan iti barangay clearance, Migan. No dito'y kabildatan, first time ko, kapitan. Ngam, namin adun anangalak iti clearance, idi addaak pa iji barangay Marapait. Na, apay ngay anamin adu ka. Siyempre, tinawan apabaruk ti permit ko nga agistor. Naragsakan ak nga rod, idi adda akon dito'y kabildatan, ta saan akasapulan ti business permit. Kunaklanog na nayonan, ngam saan matgayam. Mano atawan mo na ya ditoy? Ha? Di yu pa'y amok, Kap? Iso nga ron adam-damag. Talaga adi yu gayam ammon. No kasano ti kabayag kun dito'y kabildatan. Tawan pa'y matinagsensus iji balay mi manipod imakar kami dito'y. Iso nga ron. Kano ti akaryo dito'y kabildatan? Mano atawan yun ditoy? 5 atawon min kapitan. Na, Iso 5 atawon kumatan nga agis istor nga awan permit ko. ano? Iso nga okay lang mat nga agpermitak itan. Uray ta nagumuma akmatan nga illegal ti istor ko. Ang makonsensya ak pa ikit gina. Na, O sige ka pa, mapanak pa ije ile. day tagayang permit ti sirsiripan da ba daw? Pakibiyangan da amin din Ay namarituyan, saan man nga agin lalaing ni Kabadong, amokmet a discretion ti kapitan ti barangay, ti maipapan ka dagita business permit nga ibagbagam. Kastay. Ada sertipiko ni Kapitan Enteng maipapan dito istor ko.
Iso adi mo ibaga saan aligal ti panaglakaw. Ni marikwa ng may rumbang kumanga amom no anya talaga ti alagadan. Ay, di ka mangisoro, marituyang. Saan ka mo't ngay sursuro, maray? Ay, say, kagawad. Kagawad ko na ka. Taag pa'y sumait a kagawad ka. Kutsi ka ti pagwadan dagiti kabaranggayan. Saan aga po tanabayadam ti utang mo? Kat dadaulam matan to'y business ko. Madi ti kasta. Saan mo't, maray? Msigay mapalakaw. Imbagak laang ti kayat apay baga ni badungkaw. Ngam, di mo matdanggan ti bagak kuma. Isa sigay, mapalakaw. Naglukaw. Tas lam mo damot ti sa wanda. Delikado Nakasuro dalat basit. Kunamlan asino dan akon di kontra. Sa bagay, adamot barangay permit to store ko. Apay kumaapakadanagak ti ibagbaga da marituyang kan kabadong. Ha? Adula amin nga amuda. Agyaman na kada kayo at tatabadong. Imado ti customer ko. Tatalagamot a pinaado kong tilako. Tapno makasubutak itimbayad ko iti permit. Kasta ati ag business. Imbag tanakautang ak itinayon ti punak. Iso ang makompletok itang tilako. Makita nga rod, Megan. Kasla mini grocery mo to store mo. Wan tata. Ang mga no sa anak tumata na makautangkan ka. Dependento tata. Basta bayad kayo, awan problema. Sumit lang awanan ti makos customer ni Kwanan. Na dito'y mat gaya man ayan ti store mo ti ado ti customer. Nagaduda. Imado nga minan tilako ka. Mini grocery ti permit ko. Iso nga inadok mo tin atilako. Tapno makasubutak. Gusto aya. Anya nga itima ko ng pare inteng. Ay kastoy na pare ba daw? Awan matkat kumati problema dagiti adda store na. Nga uray saan da nga permit. Sang kabasit matla tilako da. Aya, kasta ka na. Ada matla kada tayon ang kakabaranggayan da ita. Di akikinawatan tay kumamay. Ay, saan? Saan, pare? Pag-aapaan kit di dagiti aglaklako day tabanag, Nang runan nukas ken Megan aligal. Tada permit nan. Siyempre, agsakit mo't at inakam na, no adda di agpermit dita. Siyempre, sana patas ti trato iti daytan. Sana ya. Na, Oh. nalay ka mo't aparay. Amo mga ibaga ita daytan. Nakadalmat kat ti tao. Na, Agis iskwilak matan kay. kastaya. Jack amo dayta aparay. Ti kayat ko asawan. Adumatang tinadal ko may papan iti panangipataray ti barangay. Anya? Nangaw ka mo't pare. Ay, saan ngang angaw day ti pare? Agsaga nakakit din natap no saan kanto ang makikigtot kalpasan ti talo atawan manipod ita. Gaputa, siyaktan ti kapitan! Ay, kagawad! Agisir-sira kamutan kat bigbigat pay laang. Manipod in lukat ko itay bigat. Awan pa iti uray may sangain may gimatang iti uray kindila ko ba. So nga agsara pay laang. Ay, apag isaw. Tay, Sige, tulungan ka nga agirikap. Uray taman manun samot at talagang tilakaw. wag. Ta sa anak pa'y anapan nagsakada. Alaman nga rod, tulungan naktak no dardaras. Talaga adarasan ta, tamadamdama lang. Sumunga din dagiti umay mangisira. Anya, umemang gisara? Wen kagawad. At dagiti taga-munisipyo nga agisira ka dagiti istaw nga awan ti business permit da. Iso nga isiratan. Takababay ni usuda pa iti mangisira. Anya, Imayak, tamok apaya bandak mo't lang, parenteng. Ay, kapitan, kunak kuma. Ewan. Talaga apaayaban ka kumakan ni Kwaraw, dudi ka pa'y lemay. agpaiso ti kinuna ni Kapitan Kabadong. Nanagure kayo. Pagkay sa andak sa talaga, da kayo nga opisyal ti barangay.
Abay! Anyat matingay naramid ka! Di ka agungat pare No ti badaw. pa nang report ko kadag iti adu nga store nga awan business permit dati gapuna ag gisaan da kita. Ha, sorry. Jak akway na nagbasulak iti dayta. Uri ag titinaltal tayo na. Ay! Pare badaw. Agparbang kamit Pinaya banda ka. Tapno yabkas may ti panagyaman miken ka. What? Tapay. Anyat yamanin nyo kanyat ngay. Kwa. Siya ka mismo, ti mangibaga. Pudno nga adamot nagbindot ngam pagyamanak pailaeng ta nairandrana asanak anairamraman. Save by the barangay tanod ja istorkaw. Ta nairana anakarikap idiin may dagiti taga munisipyo. Ngam oray no kasta ammok anakabasulak. Ngam sana pagsakitan tinagam ko ti inaramid mo. Nudikat pagyamanak. Pagyamanan mi nga opisyal ti barangay. Anya? Ewan pare. Trabaho mi kumaday jay ngay naramid mo. Manya nga ron kit nagliway kami. Isugagyaman kami apara. Pinaya banda ka at yabkas mi ti panagyaman may. Anya? Kasta gayam. Day tagayam ti gapunan no apay nga inayabandak. Uy, sikatin ng lukat. Kadag iti kaslabulag amatami. Ha? Ala, nakapuntos ka manen, Tata Badong. Saya atam lata ti aramid mo. Tabarang mga bakan tumatan a kapitan. Ala, sige! Ditan tinagdibusan ti sabali pay nga istorya, anadaw manipod iti dintog kupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang labida tayo, anay! Kapitan Enteng! Insura para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino, ken iti direksyon, Voy Chipaklay. Musika, Jonah Rebotazo. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito ang istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengeg.